Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi tatimmu shalihat. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil hasanat wa ala alihi wa sahbihi ila yaumil muba'asat. Bismillahi tiklanu alallah. La haula wa la quwwata illa billah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Ala wa albisni haibatan wa jalalah wa kuffa yadal a'da'i anni bigal mahad, amma ba'd. Hadirin jamaah ilmi, jamaah zikir, jamaah tarekat yang dimuliakan Allah. Bandum pujoe geutanyoe puwoe keu sidroe Po teu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Deungon izin-Nya lah, bak uroe nyang mulia nyoe, geutanyoe ka neupeusapat lé Allah Subhanahu wa Ta'ala di teumpat nyang sangat mulia nyoe. Tujuan dan maksud hana laén tameusapat keunoe semata-mata meminta keridhaan Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan melalui arahan dan bimbingan dari abu geutanyoe bak uroe nyoe nyang geupeuijazah padub-padub boh tarekat keu geutanyoe, nyang mudah-mudahan deungon meulalui amal ibadah nyoe keuh geutanyoe mendapatkan kemuliaan dan keberkahan di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seulaweuet meuiréng ngon saleuem, seumoga seunantiasa Allah neusampaikan keupada Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan kepada keluarga beliau dan kepada seluruh para ulama-ulama yang muktabar, sampai kepada para alim ulama nyang na pada saat nyang mulia nyoe. Takzim yang mulia dan yang terhormat kepada abu geutanyoe, ayahanda rohani geutanyoe dari Kuta Krueng serta rombongan nyang ka hadir bak teumpat geutanyoe. Nyan ka lheueh neucok buku mandum? Ka kan? Bék lheueh neucok buku tarekat, jak pôt-pôt droeneuh. Ya, nyang keu nyan sagai tugaih lôn uroe nyoe. Ka? Nyan hana neubri beureukat lé Allah. Pucit, trok bak watée eunteuk neuijazah lé abu, ha, neumat. Bék neupeuduek bak lantai. Pakon? Manyang tuôt deungon ata nyan, nyo bukon? Nya, nyan ingat. Maka kureueng that beureukat ka ibumoe geutanyoe macam itamong ju keunoe bak tanyoe. Kana pakon? Tanyoe hana that tapeumulia Al-Qur'an di masjid, geupeuduek Qur'an di ateueh lantai, geubaca Qur'an, manyang tuôt ngon itanyoe nyang beuet i balée tapeuduek kitab iyup, tuôt manyang. Meunan cit watée talop Al-Qur'an taboh i babah, watée talop kitab taboh i babah bak aneuëk jaroe. Jangankan dengan Al-Quran, dengan kitab yang mulia, ci coba cilét ie babah, tacilét bak punyueng ngon ie geuneuring, na beungéh? Allah na beungéh geutacilét ie babah bak Al-Quran? Hana deuh tadeungoe geupeugah man geukheun, "Alah, hai hamba." Maka meunyoe ka lagée nyoe droeneuh, neujak neumeusaja neuduek keunoe, apalagi nyoe buleuen Rajab, buleuen nyang mulia, buleuen Syakban, buleuen Ramadhan, nyan bandum-bandum tanyoe taisi untuk keu ibadat. Jadi meunyoe hana nyan saboh tabeupeugang, nyan hana pat tamumat enteuk. Ha, nyang ladôm gabuk keudeh watée geukheun tarekat, sang-sang peue maop, lagée ureuëng peugah han pat maop. Kheun makna tarekat jalan. Na nyang hanjeuet cok tarekat, kitunyok jaroe, bék meurumpok abu sai bah ngon lôn deuh mantong. Ya. Makna tarekat tata cara. Kullu syai'in tariqun wa tariqul jannah al-ilmu. Setiap sesuatu punya jalan. Jalan ke syurga adalah ilmu. Berarti ureuëng-ureuëng geutanyoe nyang ka hadir uroe nyoe meninggalkan seluruh kegiatan-kegiatan laén, menganggap penting nyoe kegiatan nyoe, berarti ka tapeugét jalan menuju syurga. Galom teuntée pat laén neumeurumpok. Nyoe karena khusus nyoe, meuh pertama kali Abu Sa'ad, nyang keudua bak teumpat alumni, nyang laén bék pura-pura rencana peuteubiet Abu. Abu ka kureueng sehat. Ka leumoh keu Abu sehat sabe. Tapi sigoe-goe keu tajak tanyoe keudeh. Ha, jadi alhamdulillah kadang kehadiran Abu bak uroe nyoe, neujak bi peutunyok, geubi arahan teuk geutanyoe. Ya, di seulanjut jih eunteuk nyoe tameurunoe keu laén, hana mungkin Abu geujeulaih dari satu huruf ke satu huruf. Ha, ban. Ka ya? Nyang keujeuet deungon kana nyan eunteuk watée beuet keulayi geupeurunoe lé gurée sinoe. Ya, sigoe lôn woe lôn eunteuk teuh lôn kheun bak gurée sinoe, hai neupeusapat jamaah siat lagée uroe nyan untuk ulôn. Neutem jak? Alhamdulillah. Oh, po lôn geutab brat yakin awak droeneuh lheueh keu lôn. Oh. Alhamdulillah, pokok ka neutem duek nyang lagée nyoe ka. Nyang meukeusut lôn keuneuk peugah, kana na ureuëng-ureuëng, peue tarekat nyan, peue tarekat. Kon cara. Tata cara. Nyan, meunabi neukalon watée geuwoe Isra dan Mi'raj bak beungoh nyan hana seumayang suboh ju Nabi, mungken golom trok geubi tarekat secara-cara seumayang lé Jibril bak zuhur barô ka ya. Gak peugah zuhur padub rakaat, pakiban cara, nyan asar, nyan maghrib, alai nyan isya, alai nyan suboh, nyan puta lom bak zuhur keudeh. Nyan, aji tata cara. Meuseu cara beuramal samadiyah, meunyoe keudroe teuh pakiban tabaca, pat taniet. Nyang keu nyan neujak bi lé Abu, nyang keu nyan geukheun tarekat. Ka muphom kan? Nyan silapeh ilée pane muphom beudat-that, mai gob 10 thon ka geubeuh, até muphom-muphom. Idron siuroe muphom ju, pane mungken, kon siuroe pih. Siminét. Ha, di nyang peureulée lôn peugah nyoe, óh lheueh neucok nyan buku tarekat nyan kana tatawai, bék tieb-tieb thon di droeneuh kon hanjeuet jeuet dan kon gak mita péng nyoe. Tapi meuseu ka lheueh neucok lagée nyan, neubalot ngon beugét nyoe peukheun neuboh sampul neukeubah ngon gét. Ateueh nyan watée neupeuduek ata nyoe buku tarekat lagée nyoe, bék neupeuduek pelet ateueh nyan, bék neupeuduek HP, bék neupeuduek buku nyang paleng teutinggi di ateueh tapeuduek, ha, ban cara. Jadi trok keunan keubeurkahan. Nyan, ka nyoe ladôm cok wie, cok Quran ngon wie. Mak juga piet meunoe teungku, alian aneuk-aneuk miet takalon dari rumoh ba Quran pasoe, pasoe lam taih, kok bak bahu teunoe. Nyoe meunan. Bék na lé meunan, meunyoe meunan hadiah Al-Quran kubah titip sinoe, atai yak beuet sinyak bék lé iba Al-Quran. Quran ka na siap dan hadiah Quran sapo-sapo keunoe. Bék siap-siap mantong. Peugét inoe teuh troh, ilong hideh meunan. Dusi deh, bék ba Quran neuk beuh, ka lôn seudia Quran. Trok keunoe cok mantong. Peuduek meunyoe tatem, tamita saboh tayue bloe nyan bak peuduek Al-Quran bumanyang. Meuhan mueng, meunyoe tamueng ta, watée tapeubeuet Quran, ha'ék tatarek aneuk. Ha. Rubbama yawaddul ladzi, bak meujeuet-jeuet nyan han ék meunyo tamong Quran, tapi meutapeuduek Quran. Alhamdulillah, peugah that aneuk droen teuh hai lewat musabaqah, han ék tarek teuh beuet. Ha, ban. Jadi lagée nyan, jaga beugét. Nyang keujeuet zikir-zikir nyoe bandum-bandum nyoe untuk geuijazah lé Abu, mungken geuijazah tarekat Syattariyah, geuijazah nyan Syattariyah maupun ratib. Alèh nyan Samadiyah, untuk Yasin, Waqiah biasa lagée nyan ka. Neujaga beugét nyan. Karena Samadiyah nyoe ubena nyang kalon-kalon trok seuluruh nanggroe-nanggroe ureuëng Muslim, trok u Hindia lôn jak. Na jak kunjong ureuëng nyan na 10% ureuëng Islam, ureuëng meuninggai, tok Samadiyah geubaca. Ilôn pih hireuen, ho-ho lam lôn jak, u Lhokseumawe, udeh u Medan, udeh u Jakarta, ateueh ureuëng meuninggai teutap Samadiyah geubaca. Pakon han geubaca ayat kursi? Pakon han geubaca Fatihah? Ka nyan? Ummul Quran Al-Fatihah, ma Quran Al-Fatihah, Sayyidul Qur'ani Ayatul Kursi, raja ayat Quran ayat Kursi. Tapi apabila ureuëng nyang meuninggai, Qul huwallahu ahad, apa alasannya? Yang pertama ada landasannya, yaitu hadis yang diriwayatkan oleh Syaikhaini, "Man qara'a qul huwallahu ahad asyarata alfi marrah, a'taqahullah ta'ala minan nar." Soe mantong nyang baca Qul huwallah 10.000 goe, Allah geupeumeurdeka saboh jiwa nyan daripada apui neuraka. Berdasarkan hadis nyan keuh, uroe nyoe zikir, segala zikir yang punya silsilah dari diyueb sampai trok bak sahabat, bak Nabi keudeh, inilah Samadiyah dan tahlil. Maka uroe nyoe droen beuyakin, bék lheueh neucok mie eunteuk neukeubah lamari, thon ukeue trok lôn karab puasa ka cok lé gurée Abu lom. Mulai lom cok tarekat, bék meunan. Han ék peukheun meuseu 10.000 droeneuh, 10.000 keu gurée nyang bi ijazah, kon gurée beuet, yaitu gurée nyang bi ijazah, soe keu abu, 10.000 keu ayah, 10.000 keu ummi, bacut-bacut, bukon sigoe duek 10.000. Taisilah meunyoe uroe nyoe ka lheueh tateurimong, bak keu labu lôn ijazah keu droeneuh, tarekat Syattariyah, Samadiyah, Yasin, Waqiah. Jawaban droeneuh teuk ka lôn teurimong ijazah nyan beubeutôi-beutôi, bacut-bacut. Ya, ban meuseu malam nyoe ék 50 goe tuléh. Jadi tata cara jih pat tamulai, nyan pat tapiôh, nyan peureulée buku. Ha, keumpat? Ha, di malam nyoe, nyang peunteng eunteuk lagée geupeugah sinan eunteuk geupeugah lé Abu lom eunteuk. Ya, lheueh-lheueh seumayang. Ya, jadi geupeugah lheueh seumayang Maghrib, lheueh seumayang Isya, lheueh seumayang Suboh, beuna 100 goe sapeue nyan, beuna meu-100 goe. Nyan kheun tarekat, kheun Abu nyan, inoe neubaca, inoe nyan kheun tarekat, bi arahan peutunyok, bék mumang hana mupu teugeukheun tarekat. Leubeh-leubeh daerah tanyoe nyoe lawét nyoe cukôp gabuk lom teuh daerah Peusangan Selatan. Nyoe lôn lheueh nyoe eunteuk bék na eu-eu lôn lé ka gadôh lôn boh. Nyoe geuék Abu eunteuk lôn beurangkat di Peusangan Selatan cukôp gabuk uroe nyoe pakon na rateb 1000. Jadi di lôn lam baroesa na peukumpulan jamaah pakon lôn bi ijazah peuteukon tarekat Yasin lagée nyoe cit nyang han ék neujak Abu lôn jak lôn keudeh Awe Geutah Peusangan Selatan. Ka trok jak tanyong kiban rateb 1000 abi. Pat troh nulông tanyong dari Sigli, ya, berarti 1000, pat lom Lhokseumawe, Banda Aceh, bit droeneuh. Pat Banda Aceh neujak 1000 rateb lôn peugah. Ka nyan, di Abu geutanyoe, Abu tanyoe inoe, Abu tu, Abu Kuta, Abu Dum, sijeuem geuduek 5000 rateb meurhop tan. Itanyoe 1000 habéh karu ureuëng dum. Nyo kan? Nyan, bunoe meumi nyang simpulan lôn peugah. Peu kheueh neumeuratéb sigoe, apakah 1000, apakah 70.000, nyang peunteng tata cara berzikir bék salah. Ka. Sabab keubaikan nyoe jih na keubaikan eunteuk jeuet keu bahaya teuh. Deuh nyoe hi keubaikan bak tanyoe ratéb keu nyoe, tapi jeuet keu bahaya teuh eunteuk. Ka. Meunan cit meuseu lagée angén geutanyoe, meuseu bak taduek lagée nyoe beuna kipah angén, nyan kan jeuet keu rahmat. Ka, bacut, tapi apabila angén nyoe Bak-bak kayée patah, leungoe bak-bak kon ôn mantong, kon nyan kon jeuet keu bahaya. Tapi pabila trok angén cuma ipot ôn kayée sagai, cabeueng bacut, nyan keu jeuet keu angén rahmat. Demikian bak meuratéb nyoe, apabila ka leungoe bak dasar tuboh ka guyang-guyang, nyan beuingat. Meunan cit bak zikir mulod, al-fasalu leungi, ha, nyan beuingat. Tapi hanya lagée bak kayée peukheun ôn sagai leungoe, pucit tanyoe, ulée sagai keu nyoe. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Nyoe, pi meuka guyang tuboh-tuboh nyoe, nyan riak budayakan keudeh teungku. Abéh, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nyoe lôn meuharab geujak bi peutunyok nyoe lé Abu bék nyan geukheun tarekat teungku meutuah. La teudong, la ilaha illallah. La teudong, ila teudong, Allah lam jalalah, sekedar menggenyie. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Cuba kheun. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kamoe? Nyoe bék guyang lé. Ulée mantong ôn punyueng jeuet dak ôn kayée. Bék tuboh-tuboh teungku lagée nyan, ratéb teungku ka karu ureuëng ubena dum. Ya, engka. Jadi lagée nyan meunan cit Samadiyah. Hona? Samadiyah. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahadunillahus samad. Sad baru. Qa hinan kon kul. Bék ladôm ureuëng jak meuninggai, "Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad, lam yakul lahu kufuwan." Bék! Nyoe kheueh tujuan Abu untuk neujak ijazah keupada droeneuh. Beurôh neubaca, qa, qa, qulu, qa, qul huwallahu ahadunillahus samad. Qa, qa, qa dua ti. Qul huwallahu ahad. Katakanlah, ya Muhammad, Tuhan itu esa. Meunyoe kul, qul huwallahu ahad, makan olehmu dia na Tuhan itu satu. Yue pajoh Tuhan. Meunyoe kul, kul makan kan? Kul makan. Meunyoe qa, katakanlah, jadi bék salah. Qul huwa, nyan salah. Qa, qa, qul huwallahu ahadunillahus samad, lam yalid walam yulad. Yu teudong. Lam yalid walam yulad walam yakul lahu, hu nyan panyang. Kufuwan, kon kufuan. Kufuwan. Coba sigoe-sigoe. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahadunillah. Kon dulil, dunil, dunillah. Qul huwallahu ahadunillahus samad. Sad. Ulangi lom. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahadunillahus samad. Lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Bék kufuan, kufuwan. Ulangi lom. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahadunillahus samad. Ulangi sigoe teuk. Cukôp bagah carông awak droeneuh, pakon meunan lé. Peue geubi gurée inoe dah. That bagah trang até neuh. Nyan lagée nyan bék meuubah-ubah lé beuh. Nyan, bék dulillah, dunil, dunillah. Padahai mita piôh, qul huwallahu ahad. Nyan, singkat-singkat, ka? Ahadun meutuléh, karena Allahu Samad, baréh dua nyan watée tawasal meusambong, geutuka baréh dua nyan jeuet keu nun ubeuet, jeuet takheun dunil, dunillah. Ka. Nyan malam nyoe ék neuduek 50 goe, malam singoh ka ék 100 goe tuléh. Ya, mudah-mudahan kiban cara droeneuh dari Syakban nyoe nyan keu Ramadhan beutamat tanyoe 40.000. Nyan bacut-bacut. Rateb bunoe beutanyang, beupanyang pat, la ilaha illallah. Cuba rateb sigoe teuk. Ka, alhamdulillah. Nyan ban tata cara Samadiyah. Nyan geupeureulée lôn peugah. Sabab, ya geujeuet geupeugah, "Fa kullu man bi ghairi ilmi ya'malu, a'maluhu mardudatun la tuqbalu." Beurangkasoe nyang dimeuamai peubuet saboh-saboh amal ibadah nyang hana ileumé, ileumé nyan geurhom bak muka teuh lé Allah. Mudah-mudahan geutanyoe bak uroe nyoe sah tacok tarekat bak Abu ka lheueh lôn peurunoe seukeudar. Dan na uroe-uroe nyang laén singoh tameusampai keumbali keu nyoe. Ya, eunteuk keunan peumbacaan ayat Yasin, meuseu eunteuk, ya, ban cara Waqiah, eunteuk nyak mudah rezeki teuh. Nyan tanyoe hana peue tawét-wét keunoe, tawét-wét keudeh, gen dipeugah bak Abu lé bak kamoe, hai. Bék tapike-pike gata nyang Malaya nyan, tajak keudeh Malaya, sang jeuet tarong tapak péng keu. Aci baca Waqiah. Lheueh asa duek beukheun meupeublah goe dalam puasa geuh nyoe. Ilôn lôn praktek peugah labu bit-bit, bit-bit lôn bit. Moto langsung jak jok. Ha, gaya lé. Meuhawa teutan. Nyoe bit. Alah, ima teuh. Nyoe uroe malam lam asai ka jaga ka pike keu umpeuen. Umpeuen ngon umpung. Hai rumoh beuraya. Inan bak Waqiah nyan teubiet mandum. Ka nyan? Ha, alhamdulillah. Nyan meuteunyoe nyoe dayah neukalon. Nyoe kon barô gohlom trok 4 thon pih neupeugah. Di lôn di Usi sideh meugroh-groh ka meuthon-thon hana lheueh lagée nyoe. Beda-beda darah tanyoe darah laén. Tapi alhamdulillah teuh luwa keunoe nyan hana meuteupue gurée. Tuam lôn woe pha lôn beudong tolu yue sinan. Balée trieng. Malam barosa balée luwa keunoe. Mangat that, leupie that. Lé mungken lé droeneuh teurimong mangat that, maka leupie. Ha. Nyoe na neubeuet sabé inoe. Meutuwah umbah geuya beujeuet ka ateueh syeuruga. Nyan na beutôi kheun amin tanyoe. Ya, nyang ka beutôi. Amin. A teudong, min pih amin. Meunyoe amin, nyan gabuk Teungku Amin ngon rumoh tu. Ha, peue ka geuhôi lôn, ya? Ya, jadi mudah-mudahan nyoe beutingan laju nyan. Qul huwallahu ahadun, Allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Alheuh nyan la ilaha illallah. Beumeukeunyi mantong lam bak la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nyan bèk. Ilôn ban barô nyoe lôn jak duek ngon Abu Tu khusus dua lôn tu tata cara berzikir pakiban. Teungoh lôn duek-duek lôn trok ureueng nyang laén. Ipeutanyong banyak keupeue kheun geudok ju. Hai. Igata tapike la ilaha illallah nyang zikir nyan buat dra geukheun. Jeuet ban panyang heuet teuh. Aneuk kunci syeuruga. Wah, aneuk keu lé tu. Engka, meuaneuk kunci Honda pih meunyoe ka patah igoe, hanjeuet tabuka Honda lé ka nyoe. Meunyoe lagèe nyan tameurateb, kiban aneuk buka syeuruga. Nyoe. Nyan, neukalon nyang keujeuet. Abu peue nyang neupeugah lé Abu, deungoe beugöt that-that. Amai lom bèk neutinggai-tinggai lé. Keumpat. Jadi deungon beukayém neumeukayém di rumoh, beulazem, beuteutab zikir watèe malam, ha, hana meucéh peukheun watèe-watèe teumangat teumeun bu saré. Ha, ban lheueh-lheueh suboh nyan, tanyoe ureueng agam peunteng that. Ha, tanyoe keupala rumoh tangga. Karena zikir nyoe bupah la ilaha illallah, bupah seumayang, oh ma luar biasa. Nyan lam kawan jahé jeuet tajak keudeh hana bubu. Bèk peungaruh mantong tanyoe hanjan unang ka peungaruh, leubeh-leubeh suasana nanggroe nyang lagèe nyoe. Ha, keujeuet neupeukuatkan. Nyoe bèk ôk teuk. Deungoe nyoe naseuhat seuneukeu. Salasun la yadkhulul jannah. Lhèe peukara, lhèe droe ureueng han tamong syeuruga. Walau shalla, walaupun na seumayang. Watèe geukheun seumayang, beutôi-beutôi na seumayang. Seb syarat, seb rukun. Walau neuseumayang seb syarat ngon rukun, meunyoe roh droen lam lhèe boh keulompok nyoe han meurumpok syeuruga. Walau sama, walaupun na neupuasa. Walaupun, walau hajja, walaupun na walau zakka, walaupun na neuboh zakeuet, walau hajja, walaupun na neuék haji, umrah tamah lagi. Meunyoe na lam lhèe boh keulompok, simak beugöt. Yang pertama, rajulun la yuhibbul ilma wa ahlah, seseorang manusia yang hana cinta keu ileumèe agama dan hana cinta keu ahli ileumèe. Nyoe ureueng hana tamong syeuruga, walau neuseumayang keudeh, nyan kon seumayang nyan. Nyang keujeuet droe-droe mandum nyang ka hadir keunoe, nyoe pakon lôn bi penghormatan bunoe keupada jamaah ileumèe. Ha, watèe saboh uroe neujak keunoe, alian na pat geuseumeubeuet peulaén, baik gurèe nyang na sinoe maupun gurèe laén, satu tingkat lam prinsip droen. Bèk gurèe nyoe göt, gurèe jéh hana, hana ateueh nama gurèe. Walau hana tameugurèe tanyoe, ilmu gurèe lé aneuk geuta, Hana geumeuguréh lé aneuk tanyoe, geumeuguréh lé suami tanyoe. Hana geumeuguréh suami tanyoe, geumeuguréh lé ureueng inong tanyoe. Hana dimeuguréh lé ureueng nyang muslim laén. Nyoe gurée. Satu pandangan, la yuhibbul ilma wa ahlah. Seseorang manusia yang hana cinta keu ileumé, hana cinta keu ahli ileumé, pat nyang taduek taupat abu nyoe, taupat abu jéh, tapeugah teungku nyoe gét, teungku jéh hana gét. Masalah politik ureueng nyang laén, bék tapeugot nyan tanyoe bak na gob teumike. Itanyoe tapike bah ileumé. Tameudoa, "Ya Allah, ya Allah, ya Allah, neubeureukat tarekat Syatariah geubri lé Abu, beureukat Samadiyah, beureukat Yasin lôn baca nyoe, ya Allah. Neubi nanggroe kamoe nyoe beujroh, ya Allah. Beuteurpiléh, ya Allah, ureueng nyang cinta keu agama." Meunan mantong, bék takayét nyoe, takayét jéh, idrop neuh, kuat rueng ilong. Droe-droe kuyoe. Nyang keujih lôn hana lah peugah nyan. Ya Allah, ya Rabbi, tiep malam lôn duek baca Yasin, ya Allah, neubri, ya Allah, beumeunang ureueng nyang teumike keu agama. Ya, jadi mudah-mudahan, ya, lagée nyoe peue-peue nyang nyak, sinyak, droe-droe, ya, tanda cinta keu agama saboh lé. Yang pertama, rajulun la yuhibbul ilma wa ahlah, seseorang manusia yang hana cinta keu ileumé dan hana cinta keu ureueng seumeubeuet. Yang kedua, rajulun la yu'addibu ibnah, sidroe-droe ayah ibu yang hana geudidik aneuk deungon sempurna. Nyoe beuingat, bék neupuwoe-woe. Jeuem meunyoe aneuk SD nyang ka iwoe, nyan uroe beutamon ju keunoe meusidroe bék na lam gampông. Peugét peuraturan. Nyang patot malam-malam, nyang patot uroe-uroe, hana ijak jiôh, ijak bak toe, han jeuet kitab Arab, jeuet kitab, hana idom iwoe, han glah keu gob, glah keu, hana mupu kabu. Watée ka lheueh keu tamat SMP, bék trok SMA lé, beudôh jak intat u Kuta Krueng. Karena nyoe alumni Kuta Krueng. Oh, nyang minat keudeh u Cut Trueng, silakan, hana mupu. Nyang pokok jih hai adék-adék lôn nyang dara-dara. Oh, kandar tamat SMP ka jeuet. Hana peue that, neupeupanyang that, hai leumpok tamat meunyan pih, ka kiamat nyoe ukeue. Na yon kiamat? Nyan. Jadi, rajulun la yu'addibu ibnah, seseorang ayah, seseorang ibu nyang hana sempurna geudidik aneuk geuh. Maka droe-droe nyoe nyang peutama neudidik droe, jak beuet droe, nyan jak beuet peue kheun, suami droe nyoe, atau droe suami nyoe jak beuet ureueng inong droe neubeuet, neujok péng-péng jajan, tajak beuet lagée neujok keu aneuk, neujok bak ureueng inong tajak beuet. Ka. Alèh nyan beuna beuet lom peue kheun, si kakak-kakak lagée nyoe bék meubandang ngon SMP, bék meubandang SMA, nyan kuliah, trok bak uroe Minggu kuliah. Bék meunan. Piko keu agama, ka, beuingat, ka. Nyang keu lhée nyang hana tamong syeuruga, rajulun fi qalbihi hasadun li akhi, seseorang manusia nyang sifeuet kuéh, sifeuet dendam, sifeuet dengki lam dada, walau bacut untuk keuluar, untuk peue kheun ureueng-ureueng muslim mandum. Ya, rajulun la fi qalbihi hasadun, seseorang manusia lam até jih na kuéh, na hasut, na dengki, na dendam. Ka muphom? Nyan mudah-mudahan. Jadi, nyoe keuh ateueh nan keukompakan nyang lagée nyoe, nyoe alhamdulillah berhasil. Nyan tameudoa. Tameudoa mandum beuneubri lé Allah nyang lingka-lingka nyoe beujeuet keu lokasi dayah. Nyan, amin neukheun. Ha, jadi bantu peue nyang geupeugah lé gurée, ya, neubantu peue lheueh keumeukoh, peue nan neupeuteungoh eungkot hinan lam neuheun buawai keunoe neuba. Ya, bék telepon neuhajat nyoe, ya Allah, beuleupah lôn bak angén topan nyoe, eungkot surée raya nyoe lôn ba keudeh keu dayah seudeukah saboh. Watée trok keunoe bak binéh laôt, keunoe bak panté, alah cit ka leupah droe. Ya, ban. Nyang hana geuakai lagée nyan. Ha, jadi mudah-mudahan geutanyoe nyoe mandum, ha, jadi takalon peue-peue nyang butuh aneuk miet nyoe tajaga beugét, ha, ban peue-peue nyang penting that beuet droeneuh. Ha, jadi selaku pertemuan dang geupiôh Abu Ipat Ibalée tanyoe, nyoe keuh 'oh noe salang ilong sekedar bimbingan nyang leubeh mantap, nyang leubeh di ateueh leubeh lom eunteuk neuék Abu. Mudah-mudahan lôn 'oh noe mantong beurayeuk keumaafan, peue pat nyang kureueng kadang adab dan sopan lôn tuan, nyoe beurayeuk meu'ah. Kan peumeu'ah mandum? Nyoe eunteuk keu pajan-pajan kumpol sigoe gurée ureueng nyoe mandum. Troh Abi Usi nyan jak ju bah. Ha, insya Allah, mudah-mudahan 'oh noe keuh saja, narit sipatah bak ulôn tuan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.